Lungdamna Lai Siangtho John a lian 5, a neu 1 pan 3 le 5 pan 16 ciang. Tua khit ciangin Judah mite pawi ni hong tung a, Jerusalem khua-ah Jesu a paito hi. Tu-in Jerusalem khua-a tuu kongpi tawh a kinai-ah Hebrew kamin Bethsaida kici bual khat a om hi. Tua bualah talap nga a om hi. Tuate ah mittawte, khebaite, pumzawte a kipan cina tampite a lum uh hi. A hunhunin Topa vantungmi hong kumsukin tui va lok zelzel hi. Tua tui a tat ciangin a kidiah masa penpen a cinatna peuhpeuh a dam hi. Kum 38 tawntung a cina mi khat zong tua lai-ah a om hi. Kum 38 tawntung tua pa lum a Jesu in a mu hi. Sawtveipi cina a om cih a theih ciangin, "Na dam nuam hiam?" ci-in a dong hi. Cinapa in, "Sia aw, tui a tat ciangin bual sungah hong koih ding mi ka nei kei hi. Keimah ka pai ciangin midang khat na pai khin zel hi," ci-in a dawng hi. Jesu in ama kiangah dingin, "Na lupna phek la inla pai in," a ci hi. Tua pa thakhatin dam pah a, a lupna phek la-in lam a pai hi. Tua ni pen Sabbath ni khat ahi hi. Tua ahih ciangin Judah mite in damsakna a ngahpa kiangah, "Tuni-in Sabbath ni ahi hi. Na lupna phek na puak ding ngeina lo hi," ci-in a gen uh hi. Ahi zongin amah in, "Kei hong damsakpa in, 'Na lupna phek la inla lam pai in,' hong ci hi," ci-in a dawng hi. Judah mite in, "Na lupna phek la inla lam pai in hong ci kua ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Ahi hangin cidamna a ngahpa in kua ahi hiam cih a thei kei hi. Bang hang hiam cih leh tua lai-ah mihon tampi om ahih ciangin Jesu a paikhia sim hi. Tua nung ciangin Jesu in biakinnpi sungah tua pa mu a, "En in, na dam kik khin zo hi. Tua gimna sangin a lianzaw gimna na thuak loh nadingin mawhna na bawl nawn kei in," a ci hi. Tua mipa paikhia a, amah a damsakpa Jesu ahih lam Judah mite kiangah a gen hi. Amah in hih nate Sabbath ni-in bawl ahih ciangin Judah mite in Jesu a bawlsiat nading a zong uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.